Hello, Mising réngam, appíng kumpasudung, appíng kinnadung coronavirus sok doyingém, supak Okhom so aru lentidung, mane ejon ko lengkang silo ako saritang ko lengkang, pastang ki dubong total, so appíng ludung, appíng ailango dutoka, basila dutoka. Odokké sé video sé mainly ngoluk Okhom bairok duna ngoluk company lok kaminé Mising ko konong kídídok légang ludung, bulu appíng ngom phone tíla dung je poisa pati puram dung, donam tínam kakumabong émna. So buluk légang ngo sé video sé mobidung. Nolu tinta number ko padupa, sé tinta number sé TMPK lok number, gutei city committee lokké. So nolu phone mílo, sé tinta number so phone mílo nolu bulu kolok poisa pati okkomé lagidang, nolu help lagidang, bulu help iyépé TMPK lokké. So tinta number sém nolu save la motoka, okai help lagidang mílo bulum phone ka, bulu nolum help iyé. Odok légapé, édé buluk number noluk poisa pati ba okai légang noluk help légang bulum nolu address ém bipai, oko oko address ém bipai ngo lubido. Original address ém bipai nolu oko okolokkén nolu okolok la okol dun, present address okol dun nolu sékai Bangalore lo dung, sékai Chennai lo dung, sékai Gujarat lo dung, okolo duragom sin noluk address kídíém bip lage. Odokké তেওঁ এতিয়া ক'ত আবদ্ধ হৈ আছে তাৰ group photo, noluk group photo ém sin bip lage, sékai sojon ko dung, hatjon ko dung, édíko du sin noluk group photo dém bimílo bulu kinyé. Odokké bank account details, IFSC code, bank account dém lage, odokké IFSC code dém. Nolu sékké sékké SBI okko dusin noluk account. Édém gela IFSC code dém bimílo iyé, odokké currently working under oko oko agerém gera dung. Sékai company lo dung, sékai okai sakori lo dung, édém bulum, odokké company, firm, hotel, oko ager do dusin nolu bibilai, odokké personal phone number, noluk phone number kídíém bipai, odo bulu nolum jiman pare help lai, bulu nolu okormé help lagidang bulu démé bipa sesta ipé. Odokké last do samo ludung, appíngém ludung, je sékosin sé, sékai TMPK poisa bidung émna misakoisin phone na lumapé nolu, séko aropé jodi bipod lo poridung nolukké poisa pati adaila dumílo odogo lusulang, karon TMPK poisa besi getola nolum bikol gímang, noluk bipod dém kanggela, noluk ngasod dém kanggetola bulu édíko ohai larang édém ohaipé émna lendung. So sékosin bemejalipé, sékosin ngolu ene poisangko kokala émna, sémpinné bipod homoiso, sémpinné sédin danger na homoiso nolu jate édém bulu migomapé, séko séko bipod poridaksin bulugo, ngasodla dusin bulugo, jate sé phone number, tinta phone number sé loko ludung, sé phone number sopé nolu phone getola bulum tattoka, kapé imílo kapé nolu oko, okoém lagidang, ohaém lagidang, bulu ohaiyépé. So édémo ludung, silok video sé, odokké appíng aiyop tura dutoka, Mising réngam appíng aiyop tura dutoka, édémo luparung, odokké séko séko ngasodla dusin bulu sé phone number kídíso phone toka, odokké luposutoka, bulu kapé ohai ladang nolu ohaiyépé, sa.